Joto no sal kaham, tini no bang salai khnalai ni choungmo le Deep AI ni kaukma no se salai khnalai ni choung ou. Tini yo bo Deep AI khe Google wo mai ou, aboro website wo chung thanng mi sing khe aro wo chung Deep AI no saoh ni mentor, saoh ni teacher, saoh ni advisor, abo dei khe chung khe mai ou. Aboro nung bung no simple khe ye je nung maja problem taoh wo ong ye tong, abo jama rao no nung soi mi sing khe, nung bung no sa mi sing khe, bung abo ni advice nung no ri nai se. Abo ni solution kma jama tong abo no nung ri nai se. Kau wo nung rangkho poicha rao juga mai ya ong tong mi sing khe, bung no just simple way khe bung no sa di, "Hello AI, ang rangkho poicha rao juga mai ya ong tong mi, taoh wo ar khe aini condition, aini condition khe ar khe ong tong ja mi, aro bai bo ni situation no ang rang rao juga nai sing khe, brekhe khe ye juga pheh nai ha, abo no ano sa ye khna ra di." Ar hing ye nung soimo bai se, aboro wo nung, brao bung abo nini problem no nai khe abo problem ni solution bung aboro wo ri nai hna khe. Abo no chung practical way yo, tini yo ang nrao no khe phnuh nai. Abo mi taoh wo abo Google wo chung thanng ye abo no nailai naima khe gra na. Abo ong khe taoh wo chung Google wo thanng na. Hing khe aro Google wo Deep AI chat hing ye abo dei khe soi di. Hing khe aboro soi ye aro click khe khe, aro wo poila wo abo AI chat hingmo wo hahsing di. Aro hahsing khe taoh wo interface aboro baihkhouh ha hing, Deep AI ni abo chat with AI hingmo wo je nung problem mo no nung kma jama no simchu abo no soi di. Taoh wo ang soi nai, tini yo boro ang soi naima sing khe taoh wo ang rangkho poicha juga naima ni kau no ang boro soi nai. Jepho taoh khe ang nouh rao wo tong ye rangkho poicha rao juga mai ya ar khe tong mi, abo dei ba ye, kma ja so le offline no earning tong abo dei rao ang AI no sung nai. Hing khe rangkho poicha juga nai sing khe ang kma ja so khe juga mai. Abo dei khe aini condition no ang bung no sa ye khna ri nai boro wo. Hing khe abo dei khe sapai ye, jepho abo ang soimo no sisa naising gra na. Je, bsa simple khe nung nini condition taoh wo kma ja ong tong, abo no nung brekhe ye explain khe mai, brekhe ye nung bung no sung mai, brekhe nung elaborate khe mai bung no abo dei khe soi di na khe. Abo dei khe nung nini condition no nung sa ye kaham khe je nini kma ja condition chole tong, abo no nung soi ye, abo dei khe advice saing di na khe. Abo dei khe advice saing sing khe, abo nini condition ruh wo se bung advice ri nai na khe nono. Hing khe taoh bo Deep AI taoh wo chung soi tongmo wo betha khe ye, jeba ja phongthou, rangkho poicha juga naima phongthou, hing khe tre nini problem issue tongmo nouhsing kho phongthou, khe tre tre je nung simchumo phongthou, jepho bo no bung nung, bung no brouh bai kauma salai mi dei khe ye advice sai mi khe, abo ni solution no bung ri nai na khe. Hing khe taoh ang bo rangkho poicha juga naima ni soimo paisa nai ha. Nouh rao wo tong ye, abo dei khe, maha samung kroi tongmo ni baoh panda abo dei rao wo, bo jama rao ni situation rao wo rang juga nai sing khe ang kma ja so khe ye rang juga nai abo dei rao no ang sung rao wo. Hing khe abo pai ye, taoh boro tola wo, go hingmo wo aro chung click khe nai. Abo go hingmo abo blue colour khe phnuh tongmo no click khe khe, taoh hing, second wo se lo ni solution phai tham sa hing. Second wo se abo AI ni solution rimo phai msa nai di. Hing khe taoh wo boro wo bung bangma point rimo tong ou, 10 point jora boro wo ri ou ano rang bo juga naima. Nung bo jama tang ye rang juga mai ou hing ye. Bo nini situation no. Khe taoh wo freelancer work rao bung boro wo 1 point ri ou. Second wo khe online tutorial, tutoring ri ou. Hing khe kethamma sing khe delivery service bung ri ou. Kebrima sing khe online survey bung ri ou. Kebama sing khe pet sitting ri ou. Hing khe kedouhma sing khe house cleaning rao ri ou. Aboro tola thanngkhlaimo no chung sa nai sing ra na. Kesnima sing khe car wash ri ou. Kesnima khe. Hing khe kechaihma sing khe bo baby sitting. Abo rao ma rao no bung ri ou. Sisa bo abo bung rimo rao no explain bung khe ou, bodei bodei khe nung tangmai ou hing ye. Keskuhma sing khe WorkWork bung ri ou. Kechima sing khe Virtual Personal Shopper, abo dei khe bung ri ou. Hing khe borao khe kau wo chung nouh rao tong ye, tini rang rao juga mai ya de khe bo rao no chung, ta ni ma start khe mi.